Central Lairam Lawngtlai The Lairam Times min in nan kut kan in tlaih hna. 2025 zingzarh donghnak thawngthanhnak kan neih lai caah a dih dongh tiang rak ngai cio ding in kan in sawm hna. Thawngthanhtu Mang Ven Cung. CRC nih pumpak konglam social media ah langhter lo ding in theihternak tuah. Malaysia ram ah hrambunhmi Chin Refugee Committee Malaysia CRC nih cun Malaysia Chinmi mizapi hna cu social media ah pumpak kong langhter lo ding in zing 26 ah theihternak an tuah hna. CRC nih cun dawtmi unau hna, nangmah pumpak na sining le na konglam kha midang sinah theihter lo dingin dawtnak he theihter kan in duh. Nangmah na hnatlaknak tel loin social media platform a simi Facebook, Instagram, TikTok le a dangdang ah tar lo dingin kan in theihter. Pumpak konglam aa telmi pawl cu min umnak hmun, phone number, hmantlak le UNHCR catlap hna aa tel. Cu bantuk thawngpang kha mizapi sinah hrawmhnak nih nangmah le na chungkhar caah ṭihnung le fahnak a chuahpi khawh. Na himnak le pumpak konglam cu a biapi bik ah chia zungzal. Nan kan theihthiamnak le nan kan bawmhchanhnak cungah kan i lawm tiah an langhter. Thantlang chuahtak kum le tlin tiangah minung 212 cu Thantlang khirh manh loin an nunnak a liam cang. A liamcia 2025 zing 21 kha East Lairam Thantlang khuapi chuahtak kum li tlin ni a si. Thantlang cu kum 2021 zing 21 ah a hnu bik chuahtak ni a si. Hi kum li chungah Thantlang ralzaam sining kong Pu Ram Khar nih a langhter. Thantlang khua ah hin minung 1400 tluk khua kan sa i inn 2000 lengkai kan si. Chungkhar 2200 leng kan um. India ram Delhi le Mizo state chungkua 43 ah ral kan zaam. Ramchung Thantlang peng khua 87 le Yangon, Mandalay, Kalay, Hakha ah tiin ram ramhnih chung chungkua 136 ah Thantlang minung ral kan zaam hna. Kum li chung 2021 zing 21 in 2025 zing 21 tiangah ral kan zamnak chungin kan nu le kan pa minung 212 nih mual an kan liamtak. Indian ram Mizo State chungkua 33 le ramchung khua 44 ah kan ruak kan i vui. Hakha khua ah Thantlang ralzaam minung 28 nih mual an kan liamtak cang. Hakha khuapi cu khuakhat te ah Thantlang ralzaam tambik kan i dornak khua zong a si. 2025 zing 21 tiangah Hakha ah Thantlang ralzaam minung 800 tluk kan i dor hna tiah an langhter. 2025 zing 21 chun hnu ah Hakha um Thantlang ralzaam hna cu IBC biakinn ah Thantlang chuahtak kum li tlin philhlonak thlacam pumhnak zong an tuah tiah kan theih. Chinland Council Chairman le Chinland Cozah Minister hna le Chinland Council chungtel ralhrang nih sual thlaih. Ralhrang nih a tuah dingmi General Election rawk dingin mizapi hmai ah nan holh nan rel tiah Chinland Council Chairman le Chinland Cozah Minister hna he minung 17 cu ralhrang nih sual an thlaih hna. Hniang 31 ah East Lairam Thantlang peng ah election he pehtlai in biachimnak nan tuah i mizapi sin ah election rawhnak ding nan chimrel tiah phunghram in Hakha palek rianhmun ah sualthlaihnak zing nili ah an tuah hna. Sualthlaihmi Chinland cozah minister hna cu Chief Minister Pu Pa Thang, Minister Dr. Sui Khar, Minister Pu Thawng Za Lian, Minister Pu Robin, Minister Pu Si Ong, Minister Salai Cross Thang, Minister Dr. Saron Par, Minister Salai Manake, Minister Salai Joseph Lalramlawma, Minister Pi Ni Sui Lian, Minister Pu Mang Uk Khai, Minister Pu Thang Kam Lian, Minister Pu Mawng U, Minister Pu Hmun Rung Lian, Minister Salai Za Thawng le Chinland Attorney General Dr. Tial Hnin hlei ah Chinland Council le CNF Chairman Pu Zing Cung hna an si. Chin National University Pre-College Program ah minung za leng degree pek an si. East Lairam Thantlang peng chungah Chinland Cozah, Ministry of Education Department tang Chin National University ah a hmasa bik Pre-College Diploma degree peknak cu zing 24 ah khan tuah a si. A hmasa bik Chin National University i diploma degree peknak ah hin siangngakchia minung 140 nih tlamtlin in an cawnnak an dih khawh. Chin National University Pre-College Diploma Program cawnnak tukum tangkhawng thla khan onmi a si i cacawn caan hi thlakua chung a si. Hi degree peknak ah hin Chinland Cozah Chief Minister, Education Minister, Parliament Chairman le cozah lei ṭuanvo ngei hna, biaknak hruaitu hna le khuanu khuapa hna zong an i tel kho hna. Chin National University Pre-College Diploma cawnnak Diploma in Community Development ah caan hnihnak hi a ra laimi sikpar thla in on a si ṭhan lai. Lawngtlai khuachung saman kongkau ah Land Revenue and Settlement Department LADC nih nawlchuah. Lawngtlai khuachung i sazuartu hna nih an saman an kaitermi kongkau ah Land Revenue and Settlement Department, Lai Autonomous District Council nih nawl a chuah. Land Revenue and Settlement Department, Lai Autonomous District Council nih cun Lai Autonomous District Council Price Control Committee nih Lawngtlai Town sazuar nih saman an kaitermi kongkau ah 2025 zing 22 ah ṭha tein khua a ruah hnu ah rate man lio notification date 2021 sikpar 18 bantukin sa zuar dingin kan in theihter hna. Cun 2025 tho chungah sazuarmi market, innlei sazuar, digital scale hmang dih dingin a si lai. Hi theihternak zei i a rel lo le a zul lo cu an cungah action lak a si lai tiah zing 24 ah cathanh an chuah. ADC hna nawlngeihnak rengh le lakpiak dingin Mizoram cozah lei nih timhtuahnak ngei. 2025 zing 26 ah Central Ianglai Association hruaitu hna nih Lawngtlai YLA Golden Jubilee Hall ah thawngthanhtu hna komhnak an neih hna i Mizoram ah Autonomous District Council hna nawlngeihnak rengh le hrawmh timhnak um liomi an doh kong an chimh hlei ah The Forest Conservation Management Act 2023 cu ADC nih tuar khun dingmi a si kong an chim fawn. Central YLA hna nih cun Mizoram ah ADC hna dirhmun cu chawnh le chimhceih a hlawh ngai ṭheo. Tu zongah nawlngeihnak lakpiak, dirhmun rengh timhnak a um. Hi bantuk cawlcangh hi a ṭhami a si lo caah a dih dongh tiang doh a si lai tiah an chim. Central YLA President Pu F. Lalrothang nih cun Autonomous District Council hna hi Indian phun hrampi Sixth Schedule tang ah dirh nawlngeihnak dangte executive, legislative le judiciary nei kan si. Mah te i zohkhenh le nawlngeihnak nei a si lio ah Mizoram cozah lei nih dirhmun rengh timhnak a um tawn hi a poi ngai tawn tiah a chim. CYLA hruaitu hna nih cun The Forest Conservation and Management Act 2023 Mizoram ah hmang ding in cohlan a si hi a poi ngaingai. ADC hna hi ramri pawng um miphun tlawm umnak a si caah hi phunglam nih hin a hnorsuan ngai lai tiah an ruah kong chim in hi phunglam a dohkalhtu hna cu kan dirhkamh hna tiah an chim. Mizoram ah hin Autonomous District Council ADC pathum an um. Cu hna cu Lai Autonomous District Council, LADC, Mara Autonomous District Council, MADC, Chakma Autonomous District Council, CADC hna an si. Lawngtlai um Hakha Thantlang hna ram le miphun ca thlacamnak an nei. 2025 zing 27 ah East Lairam Hakha le Thantlang in Central Lairam Lawngtlai phanmi hna cu ram le miphun ca thlacamnak an ngei tiah kan theih. Hi an caan hmannak hi Lawngtlai tlang thlacamnak ah an tuah i Reverend Ram Ling Thang nih caan a tlai i Pathian bia in forhfialnak le thazaang peknak, Reverend Van Khuapui Mawi, Evan Kilkhar, Reverend Dr. Hla Ung nih an ngeih hna hlei ah solo saknak, group song saknak le thlacam rualnak in caan an hmang hna. Hi kong he pehtlai in Lawngtlai um Hakha Thantlang upa pakhat nih cun tu bantukin ram le miphun ca thlacamnak hi East Lairam ca lawng ah a si lo, Central Lairam ca le vawleicung Laimi caah a si. Hi bantuk caan hmang ding hin General Meeting nih kum khat ah voihnih tuah siseh tiah biakhiahmi he pehtlai in tuahmi a si. Hi thlacamnak ah hin ramchung ramleng Laimi caah le India ram cozah hna le Lawngtlai District ca hna zong aa tel tiah a chim. Cun nihin thlacamnak ah a hleikhun in cammi tlangtar hna cu pakhatnak, mizapi ralkap hna caah, pahnihnak, Myanmar ram ah daihnak a um khawh zau nakhnga, pathumnak, ralzaam chungtel hna lungrual in kan um khawh chin nakhnga. Palinak, Mizoram cozah, Lairam cozah, LADC hna caah. Panganak, kan tarnu, tarpa hna nih damṭhawnnak le chansau an hmuh khawh nakhnga. Paruknak, damlo zawtfak nih damnak an hmuh zau nakhnga. Pasarihnak, nurse le pastor an kan chiahpiaktu CEBC USA le ACCC Australia Khrihfabu hna ca thlacampiaknak hna hi an si tiah a chimchap. Lawngtlai um Hakha, Thantlang ram le miphun ca thlacamnak hi zinglei suimilam pahra in an thawk i zanlei suimilam pathum tiang caan an hmang tiah kan theih. Tutan thawng kan thanhmi cu khavel khan a si rih lai. Zohtu le ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Hmaizarh ah kan i tong ṭhan te hna lai.